nad rzeczką mieszkała mama z córeczką. Zielony. Zielony kapturku, córeczko miła, proszę byś babcię odwiedziła. Zanieś krople od bólu ucha i słodki syrop od bólu brzucha oraz cukierki na dobry humor. Uważaj w drodze, zielony kapturku, bo wilk grasuje na leśnym pagórku. Dzień dobry, dziewczynko mała. Co ty robisz w lesie sama? Idę odwiedzić babcię, bo jest chora. Dziecko, ty nie wyglądasz na chorą. Jestem grzeczny, jestem miły. Chcę, żeby dzieci mnie lubiły. Niam, niam. Najpierw zjem babcię, potem dziewczynkę. I już nie będę głodnym wilkiem. Buk, buk, to ja babciu zielony kapturek, bo lasem przybiegłam do sama z lekarstwem i przysłała mnie mama. Chyba nie ma staruszki, trudno, przygotuję się na przyjście wnuszki, ale muszę przeobrazić się w babunię. Włożę czepek staruszki na głowę, gdzie piżama. O, jest gotowy. Teraz hop spod pierzyny do łóżka, schową łapkę, bo widać pazury. Ze mną. Babciu, dlaczego masz taki dziwny głos? Dlaczego mówisz przez nos? Jesteś głupia, ugryzł mnie osa, a zresztą nie wtrącaj się do mojego nosa. Babciu, dlaczego jesteś taka zła? Boś za długo do mnie szła, zresztą nie pytaj mnie więcej. Babciu, dlaczego masz takie duże oczy? Daję ci się tylko dziecko. Babciu, dlaczego masz takie duże oczy? Przestań się czepiać i chodź tu do mnie blisko. Babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy? Pytaj mnie o zęby, o zęby. A dlaczego masz takie wielkie ręce? Miałaś mnie pytać o zęby. Babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy? Pytaj mnie o zęby. Ja już tego dłużej nie wytrzymam. Ratunku, to muszę ludzie, ratunku. Dlaczego już takie duże nogi? A oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk zaszył się w kmieje, a zielony kapturek
siostry czerwonego kapturka. Waszych dziadkach. I ja również dołączam się do Waszych życzeń. Wszystkiego dobrego z okazji Waszego święta. Babcie i dziadkowie, wspaniałych macie wnuków. Brawa dla nich. W takim razie
takim razie zapraszamy jeszcze na jedną piosenkę, a później na poczęstunek i coś ciepłego do picia.